By this documentary, we're trying to surface the lie that was told about us. Ndihleli apha nabefundisi, umfundisi uDaniso, umfundisi uNdaliso, umfundisi uFunda nomfundisi uMarumani. Babizwe ndim ngokwekhwelo labefundisi be-National Executive Committee eyayithe masibhale imbali yenkonzo yethu. Ndibabizile ke abefundisi, ndizabathuma nam njengoba ndithunyiwe yi-NEC uba mabahambe babheke i-Eastern Cape. Bakufika e-Eastern Cape bafike baphande khona imbali yethu, kuba ithi imbali yethu nase-Eastern Cape uBuchanan loba baya kuye uyiqale phaa inkonzo yethu yanabo ugcwala inantsika iSouth Africa yonke. Ngoku azophuma namadoda azothatha ngoku inantsika ii-blessings apha endlini yam kamfundisi uJames, then baphume babheke i-Eastern Cape apho. Hallelujah! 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 And he sent them to preach. Thank you, Jesus. God. Truth buried will one day resurrect. I think this is time now for the truth of the National Baptist to surface that was buried, and because of the hate of a black man. There is something that I like the most that says, I'm black in a white world made for whiteness, but thank God I'm still here. In spite of the world that is made for whiteness, I still survive through the faith of our forefathers. Ukholo lobaba lusigcinile kwade kwangoku. Sithunyiwe ke njengabantu ke abathumekayo. Executive ithe yawuhlala apha kuFebruary eKapa, yathi makhe kuqokelelwe kudityaniswe imbali ekhoyo yale nkonzo. Akuthiwa ayikho, ikhona, kukuqokelela idibaniswe yenze isense, ibe ndaweni inye, ibe yi-true reflection yale nkonzo siyiyo. So ke sisendleleni ebheka apho. Injongo yehistory kukuzama uqonda uba le nkonzo isuka phi, isiyaphi. Kule ndlela ebihamba bezikhona ii-ups and downs, bezinjani na, and kule ndlela bebeyihamba ezi downs bezikhona bazisombulule njani na, ukwenza uba xa le generation ibhubhile iphelile, abazayo bangafall into the same trap, bayakuba bike khona into enjena enkonzweni yethu yasombulelwa ngolu hlobo. Ngoku ihistory lena izokwazi uyinceda loo nto leyo, singarepeati the same mistake kabini na, baqale imistake entsha yabona. Ngoku le history lena izayisolva ipurpose yethu. Siwafumene amaphepha, siyenzile research historical, but ngoku sizawuthetha nabantu, so i-personal skills siyazinida, i-communication skills, i-respect, because sizawuthetha nabantu abadala, and moreover sizawuthetha nabefundisi isininzi sabo. Ngoko ke indlela esiba-approacha ngayo is very important. KunguLwesithathu ke namhlanje, umsebenzi sizawuqala ngomso ngoLwesine kusasa. Sihambele abefundisi abakhulu, ootata abadala uThixo sabagcinileyo, abadala kakhulu, esiza kuthi siye kubo sizame ukufumana kubo le mbali yale nkonzo yethu. Ndithetha ngotata umfundisi uMncedani, utata umfundisi uMdolomba, umfundisi uNcanywe, umfundisi wendawo, utata uNyaba, ingwevu enye yengwevu ezikhoyo pha eQanda, aza kuthi asichazele kakuhle ngale mbali yethu. Sijonge udibana naye nomfundisi uMthuzula, sijonge udibana naye nomfundisi uKholosa, otata uMdolomba. Banintsi ke abatata esiza kudibana nabo kwezi ntsuku zintlanu. Hallelujah. There's nothing wrong with our country. But our country needs someone who will stand at the corner of JZ Daniso and not preach hatred and not preach jealousy, but preach, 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 preach the word. Siqokelela imbali yeli bandla, imbali yale nkonzo. Kwakutheni ze kubekho le Nondrobhatyi? Kwakutheni ze kubekho esi sipeliti? Yasekwa ngubani le nkonzo apha? Esuka phi? Bathixo wethu, ngaphandle kwakho sizawufumanisa sifana nenkcenkce, Thixo wethu, enkenkcezayo, Kumkani. Umntwana wethu, Thixo wethu, xa singena, ngena nokungena kwethu, Kumkani kakumkani. Thoba umoya wakho oyingcwele, Kumkani kakumkani. Uba uNyaba ke sidibene naye, wasibalulela nokuthi eli bandla kwakutheni uzelime, le ndlu yakhiwe ngubani, lena yakhiwe ngubani, ngoobani abaleli phaa, njalo njalo ke wasisobela. So ke besize kuloo mbali. Sekuthi, Thixo wethu, zonke into ezakwenzeka kule ndawo zenzeke ngalo wasifelayo uYesu Kristu Nkosi yethu, amen. Xa ukwenye icontinent, uThixo ethetha nawe esithi bheka kwenye icontinent ongazange wanyathela kuyo, it can only be faith, lukholo kuphela elinokubangela into yokuba ungene kwinqanawa ubhekise kumhlaba ongazange wawunyathela, njengonyana kaAmram ebona ityholo livutha. Ithi incwadi yeBhayibhile, wathi makhe ndityeke. Wathi ukusondela mntakadaniso, kwathiwa ngoku khulula imbadada ngoba uzawungena komnye umhlaba. Wenje njalo uBukanani, kwazala abantu abasithi Ngutata uBhukanana, umfundisi uBhukanana nenkosikazi yakhe apha entleni kwakho ngabatshana bakamfundisi utata uVankrot bobabini. Then entla kwabo ibe ngutata uVankrot, entla kotata uVankrot ibe ngumfundisi utata uNdamase nenkosikazi kamfundisi uNdamase, umama uNdamase. So yaba nguBuchanan, yaba ngu-East. Bengu-East noPain. NoPain. Bengu Van Oh, and they are all Americans? No, yena uVonkrot wayengeyo missionary. Ekhaladi. Oh, yena. Wayintoni? Wayelikhaladi. Yayilikhaladi la. Sekulungile ke ngoku, wangumfundisi apha. But uBuchanan, East, Pain. Pain, they are all Americans, missionaries from America. I see. Bemka Okay. ke bona, zange basweleke lapho bona, bemka. But there's so much about Reverend East. I even Ewe. Eh? Uyabona i-Fort Cox le? Fort Cox. Ufundisa unantsika u-East. U-East. Owayenzayo. I see. Siye kule, sikhonze kule nkonzo. Kusithiwa ke sikhula ke, kusithiwa ke yekaBhukanana, ngoba kwasuka uBhukanana vele eMerika, wazawuba apha kulo mhlaba waseQanda. Ekufikeni kwakapha emhlabeni waseQanda. Waya ufunelwa, waye wasiwa komkhulu, ngoba ngelo xesha kwakulawula inkosi. Wanikwa ke uBhukanana esi siza, unikwa uBhukanana lo wayevela eMerika, i-National Baptist Church. Wakhe le cawa ke nibonayo phambi kwethu, yona lindala, ibhodokileyo ngoku. Nathi sizalwa ikhona, sihambe isicawa kuyo ne-Sunday school singena apha kuyo. Eyona nto ndifuna uyithetha, maBhaptizi amnyama, xa ungumntu okhonzwayo funeka uba ube nokholo fokandaliso, kodwa ukholo awukwazi uba nalo ungenalo ithemba. Funeka ube nethemba fakamanimani xa unokholo, funeka ube nethemba uthi noba le nto imnyama, ubone into yokuba awukwazi uphumela, kodwa ngokholo lwakho aluqhutywa lithemba, unalo ithemba lokuba alindizawuphumelela, athi ngoba kuba mnyama kakhulu xa kuza. Ngoku silapha kutata uNcedane, sise Alice. Ngoku into esizoyenza apha kutata uNcedane, sizoqokelela imbali yale nkonzo yethu. Utata uNcedane ke ngenye yeenkwevu yeenkonde zale nkonzo. Utata uNcedane ke kudala waba ngumfundisi, kudala waba kule nkonzo. Usebenzile nabantu abaninzi kakhulu kule nkonzo. Kwaye sinethamsanqa ke apha kuyo bangaba ngenye yeengwevu athi uThixo, wathi uThixo wayibabala uba ngaba abe ngumntu osibonayo isikolo. Ngaphezulu koko wakwazi ukusigcinela ii-documents zale nkonzo apho sinokuthi siyazi imvelaphi yethu khona. So apha kuye siza kufumana ulwazi from kuye ngokwe-experience yakhe. Emveni koko sifumane ii-documents athe wasigcinela zona yonke le minyaka, ii-minutes zale nkonzo, i-history yale nkonzo, nazo zonke izinto uThixo athe wampha amandla wokuba ngaba ngela xesha ebekade seva nangeli xesha sasevayo ngalo, uThixo ambabale ngalo ukuthi abe nezinto akwaziyo ukuzigcina. Izinto enjani uright ukufa umntu oze nayo apha kuBhukanana, uJoseph Bhukanana weza nayo, ekhwela isikhitshana wawutsho eKapa, wasuka eKapa ekhwele kwa isikhitshana waya kutsho eMonti. Usuka kwakhe eMonti weza emaGqunukhwebeni, phakathi kwentaba kaNdoda. Ewe, waba ke ngoku uyokufika eQanda. Ndiphakanyelwa njengomsebenzi siwuthunyiweyo, nokuthi akwaba xa siniphakela nizawubamba ngobushushu sikubambe ngabo. Akwaba uthi kunokwenza ingabi sitha abawenzayo, ungacinga umntu esesizikithini solwandle. Inqanawe bawunyaba ibhudlwa yimimoya yaselwandle, kodwa kwathi into yokuba ilizwi belithe hamba ubheke ebumnyameni baseAfrika uyovakalisa uThixo ophilayo. Athi umbhali bona luthando lwakhe. Namhlanje sibiza into yokuba singabantwana bakhe. Silapha eMdantsane kwa-19 NU19, size kwenye yeenkonde zethu zalapha iNational Baptist Church, kuba ngamanye lelinye lamaxhego ethu ayethe asebenzela le nkonzo kakhulu kakhulu. Ngoku simsa ecaweni apho akhonzela khona. Sinesakhiwo pha esizawufika sisibone, sisayosibone sasona athe wathi xa ingena apha ebufundisini wakhokhela khona. Le nkonzo ize ngolu hlobo. UBhukanana kuba wayesithi ubizelwe kule ndawo yaseQanda ngokwesiprofeto sakhe, iboneke into yoba kuzaliseka ilizwi elathethwa nguNtsikana ethi le ntaba kaNdoda isikeleleni, kuba kukulapha ilizwi likaThixo elizaphuma khona. Wayengathetheli ke abelungu, iimissionaries zabelungu. Wayethetha nge-black missionary kuba he's the only black missionary eyafikayo apha. Sizokusabela apho sikwindlu ke yengwevu umfundisi uBhoyana, esiyaziyo ukuthi utata wakhe umfundisi uBhoyana wayengumfundisi kule nkonzo. So ke sizova loo mbali ke yokuthi waze yena wangena njani, yaze yanaba njani. Njengoba wehla waphuma eMerika, waza waphuma eKapa naMpukanana, kwathiwa hayi makaphinde makekhwele, phinde wakhwela kwisitimela, waza kuhla enantsi eMonti. Ngelaa xesha ke kwakusanjwa ngeenqwelo zamahashe ayefana nee-taxis, iyamahashe naKapa, umntu akhwele nonkosikazi wakhe ashile eKapa, kunqwa inqwelo yalo. Xa sisivaka imbali baphuma eMonti, balayishwa yiloo nqwelo zamahashe, bakuhleqana, wafika bamilisela le nkonzo. Ngoku siseziphunzana. I think the area ibizwa Duncan Village. We're here to see our elder, the pastor, Reverend L.B. Mthuzula, who has served many years as the executive member in different portfolios kule nkonzo. From the treasurer he has served, the vice moderator he has served. So we're here to engage with him and to learn from him and to hear izinto ezikuye ngaphakathi. Ingxaki yethu thina sizawela umfula, izawubuzwa kuthi le nkonzo ubuze ubuyibonile nje le uthulele ntoni. Into eyizise uBhukanana apho, uBhukanana waxelelwe ephupheni, kodwa ezipesheli zalapha eMerika soze zikuncede lo mntu wakho. Bheka kwilizwe lozala kuyihlo, uyotyala le nkonzo kuyiyo. Eqanda ke ngoku wafikela kubantu ababomvu, abantu abangakwazi ukukhumsha. Kwafunwa uSonjica, utata uSonjica. Utata uSonjica wayengangeni ibhaptisi, wayengena nkonzo yimbi. Wakuthathwa yena ke wanguyitoliki. Ii-Americans zifikele kutata katatomkhulu wam, uStephen Sonjica. Yayinguye owayetolikela uBuchanan. Yena wayengengo mBaptist before bafike, he was a Methodist. Wabe kula area inoqanda inguye ofundileyo. Wa-influenswa ke ngabe befundisi baseAmerica, waphela sele engumBaptist. Watolika wasoze wangena ke ngoku apha, ewe, kule African United National Baptist Church. Qhubekeka ke inkonzo, wavuya ke uBhukanana, wabhalela eMerika esithi uyifumene le ndawo. Ke uyacela uba makathunyelelwe bancedise. Khona ke kuzofika ke uEast ke nabanye. Utata wethu, utatomkhulu wethu, utata uKholosa, umfundisi uKholosa, nomama uKholosa. Ibalulekile kakhulu into yethu yoba ngaba sizokufumana imbali yale nkonzo yethu. Ngoba ke kudala waba kule nkonzo, kudala waseva kule nkonzo. Wafika uEast noPayne. U-East noPayne babegood ekwakheni. Ekwakheni. Ewe, nezinye ke iinkcukacha zezinto ebabezixhotyisiwe. Wafika ku-East, nguyena ke owadrayiva inqwelo yabheka phambili. U-East lowo nabanye baqhubekeka ke besakhi bakhe sasikolo ke besithi uBhukanana eshumayela. Isikolo, njengoba ubuthethe ngesikolo, isikolo sasakhiwe ngubani sona? Isikolo naso, mfundisi wam, sakhiwa ngamaMerika ngoba kwakungekho nto apha kule ndawo. Afika amaMerika, akhala icawa, kwakhona isikolo ukuba bazofundisa abantwana balapha. Njengoba benzitshile ukuba kwakungakhethwa wonke umntana, umntu waseWisile, waseTshetshi, waseRhabe ofunayo, babefunda apha. Kaba bakhona abantu ababe bezizinto, ootata uThunyiso basemaXesi nootata uDreyfus basemafama. And then emveni koko ke u-East wayavula i-Fort Cox le, not i-Fort White, i-Fort Cox le. Wavula yona esaa sikolo solimo sise-Fort Cox, apho nam ndandifunda khona kwicala lakwa-agriculture. So enoStanford Sonjica, njengoba benditshilo ndithi beyitoliki yakhe. Yathi yakuma icawa, bakha ngoku i-boarding house ene-upstairs, nam ndizalelwe kuyo ke. Ii-students zazifunda kwaphaya, bahlale kwaphaya. Abantu abafundiswa ke ngala madoda. Hallelujah. Hallelujah. The Bible says Jesus called his disciples together. The first thing that he gave them, he gave them power. Into yokuqala wabanika yona, wabanika amandla. And the second thing he gave them, he gave them the authority. Into yesibini wabanika yona, wabanika igunya. Bazuza ntoni abahlali, ntoni abayibhenefithayo abantu bale lali kwezo zinto? Abantu bale lali babhenefitha, mfundisi, ngolima okokuqala, ngoba kwakulinywa apha phaa kulo mhlaba ungaphantsi apho kwakulinywa. Okunye okwesibini, ootata mos yayingabantu abebengafundanga, kodwa utata wayengumchweli, wayesenza iibhokisi zalapha elalini. Ndiqonda uba ke mhlawumbi nobo buchule, noba bebengeva xa kuthethwayo, kodwa ke obo buchule bafumene kwalapha kwakula maMerika. Into ibisenziwa phaya, laa masimusi, laa mhlaba umkhulu, bulinywa wonke laa mhlaba, bengekho nto ingalinywayo. Ulinywa wonke laa mhlaba. Shafarfasithe abe kuhlase masho kokathela. Ewe, and then kukho ke ngoku, ewe, ne-blacksmith bipha yonke laa nto, amakhuba besenziwa phaa, yonke laa nto isenziwa phaa eqanda. Ewe, kuncedwa abantu bakuthi, enjalo babexhamla kakhulu. Phaya esikolweni u-East into ayenza namahlakani akhe kukufundisa umntu abe ngumfundisi, anganeli uba ngumfundisi, abe nesikili anaso, fundisa abe ngumchweli njengotata otata uMbipha apha, nabanye ke abanjengootata uNene aba basePiltoni, bafumana ke ukuchwela, benza inqwelo, uqala ezantsi inqwelo ayoyikhupha. Saphuma phaa iitishara, umntu ono-standard 6 wayengaphezulu konematriki. Iitishara zabalekela phaa ngoku ngoba imfundo elapha kwi-National Baptist ivuthiwe. Kwintshumayelo kaBukanani izele ezi zitishi, injwaxa, gwiligwili, qoboqobo nakwazanyokwe. UBukanana ulifumene irhabhula, wayifumana iGilton kwaNomadolo ekhaya, wayifumana uGqumasi nomelana. So ke ngoku ushumayela ehamba noSonjinci. Kaloku itoliki yakhe. Itoliki yakhe. Ewe tata. Wayifumana iQonce, iGinsberg, wayifumana iFort Murray, uQongqotha, iTshago beselifumene, iMonti beselifumene, yaseKomani. Ukuhla ke ngoku ubheke nasikini, ewe, enasekomabhaya sengundaliso ke ngoku, sespreada kweli cala ke ngoku, ewe. Kodwa kweli cala, ewe, uBhukana na wavula ezi zitishi. Ezi zikolo ke ndikuxelela ngazo yayizizikolo zaseBhaptizi, kuba izikolo zaziphantsi kweenkonzo ngoko. Iinkonzo zaziphantsi kweBhaptizi. Lwavela ke kwakubo ubhaptizesho, engaziwa le nto kuthiwa lubhaptizesho. Yayikhona ke indawo phaa, isekhona apho babebhaptiza khona abantu. IBhaptisi, xa sithetha ngeBhaptisi ngesiXhosa ngabantywiliseli. Eli sixelelwe ngedinga, masilinde idinga ngoba liyeza idinga. Kuthiwa kuAbraham kwathiwa liyeza idinga, nali ke idinga nguYesu, akekho omnye umntu. Nala idinga, umnombo kaYesu ke ngoku, ewe, uzalwa phi? Kwingcambu yendlu kaDavide, kazalwa kwenye ingcambu, kwenye indawo. Umahluko ulapho ke ngoku. But historically, ibandla lamaBaptist molitrace alina founder. Akekho umuntu ongathi nje nangu owaqala ibandla lamaBaptist. As a result, we proud ourselves ngokuthi our founder is Jesus the Christ, because we base our belief on what Jesus taught, on what Jesus did. Ngoba Jesus taught baptism, hambani izwe lonke nishumayele ivangeli, kuthi abakholwayo nibabhabhatise. And what he did, naye ezoqala iministry yakhe, he went to the River Jordan ukuyobhabhatiswa. So this is what we proud ourselves with, ukuthi we're doing what our leader Christ Jesus did. Ubhaptizo kufana nokungcwaba into endala iphume intsha. So siyangena emanzini amaninzi, siphume sizalisekise ubulungisa ukwenzela sihambe siyokwenza umsebenzi uThixo asithume wona. Sinale nto yento yokuba singenile emanzini amaninzi, sabuzalisekisa ubulungisa, ngoku sizizidalwa ezitsha. Ibandla akekho nomnye umfundisi onebandla, ibandla lelikaKrestu kuphela. Naliya kulaa mnombo uninakhulu kanantsi kaYesu ngubani? NguRute. Ayingomnye umntu, nguRute ophi olapha eBhayibhileni. uYesu xa wayengena emanzini wathi awuphuma immediately ekuphumeni kwakhe wayoqalisa umsebenzi wakhe. He did not start ministry until he was baptized by John the Baptist. Waqalisa uyowustarta iministry yakhe. That's why ntoba ke ngoku xa wena ungumtywiliseli, siye ke kwiBhaptist sithi umtywiliseli, siyibeze ngesiXhosa. Consult iBhayibhile yakho ibithini. Before wenze nayiphi into, consult iBhayibhile yakho ibithini, ngoba umbhaptizi uthelekisa isibhalo nesibhalo. Uba akazithelekisi, umntu athi ungumbhaptizi angazithelekisi isibhalo nesibhalo, akangumbhaptizi lowo. And then phaa eGiltoni kamandi uyayazi umntana wapha, sinesiziba esibhaptisha kuso phaa. Ndathi asuzusiyeka, sizawubhaptisha kwesi siziba sithiwe ngobhukana nesasiba. Ewe, sithiwe ngobhukana, uyasazi xa uye phandlwazi phaya kusuka apha eGiltoni, uwela phaa laa mlambo, ewe, gqitha kuso. Ngoku ke wafikelwa kukugula uBhukane, selinabile ngale nkonzo. Kodwa ke ngelishwa akavuma yena ukuze ayongcwatywa ekhayeni. Wayolela watsho. Wangcwatywa ke. Nali ingcwaba lakhe phaa ecaweni. Ecaweni, yes. Eyona nto ndifuna uyithetha, mabhaptizi amnyama, xa ungumntu okhonzwayo funeka uba ube nokholo fokandaliso, kodwa ukholo awukwazi uba nalo ungenalo ithemba. Ukholo lwakho aluqhutywa lithemba, unalo ithemba lokuba alizawuphumelela, athi ngoba kuba mnyama kakhulu xa kuza. Abhoka ngoku la maNgesi athi these educated black Americans ziza zibulala i-cheap labor yethu. Ngoku asikwazi ufumana abantu ezifama ngenxa yezi black educated Americans. Yayilelo dabi ke ngoku elikhulu, apply kurhulumente, apilwa kurhulumente into kokokuba masiphele sasikolo. Nyhani ke basidudula isikolo, bemko isi bazothi eGinsberg, bahlala eGinsberg. Sadudula isikolo, saphela isikolo, savuthululwa uba masingabi. Emveni koko kuzowulandela inkonzo. Kwabethwa naloo registration yayo uba yayirejistarisile, kwachithwa nje, yathathwa laa nkonzo ngendluzula, yathathwa yafakwa kwi-union, kwafundiswa abefundisi. Komfundisi uNtsiko ababekhonza phaya babengamabhaptizi amnyama, ootata uPhaphu, ootata uSineimani, njalo bonke mani abebefundisa, most yabo oomasholugu beza bazawungena kwi-union. Kwakho ke aba ke bangavumiyo ke ngokuba bengezwa, ootata uNdaliswa aba zange bavume bona, nabanye bakhonzela ezindlini. Athi abaza kuma bamele inyaniso kaThixo. Kufuneka abantu abaza kuma bamele inyaniso eyayithethwa ngootata uKoti. Athi la madoda ema amele inyaniso, athi ngoba into zawo athi zazidiliziwe, athi ema athi amele inyaniso. Athi kungelo xesha ukumkani waba nomsindo, athi wawubasa umlilo. Kuthe kwagxothwa natsika lo rhulumente abanomona wabagxotha oo-East, alabe nankokheli ibandla laseSt Bukanana. Wafika ke uVenkelmani ebelapha esikolweni phaa eFort Cox, eFort White. Wafika ke ezowuthimba ke ngoku phaa inatsika iSt Bukanana le. Sithi ukuthi ke mna ke ndizoqinisa kanye ngeli xesha ke sekukhonza nyhani ke nam sendimdala, ixesha lo mfundisi uNdamase. UNdamase wayengekho phaa. Yayinguntsika umntu owayephaa. Khona ke ngoku umntu esiza enkomfeni yaseBaptist yayingumfundisi umfundisi uNtsiko. Umfundisi uNtsiko ke wayebetha up and under. Ubuzwe enkomfeni uba kuyaqhubeka, ayenze into engathi kuqhubekeka kakuhle kanti konakele ngapha ngasemva. UNdamase kaloku bazelwe nguBawundaliso. UNdamase walipolisa phaa eKapa, waguqulwa nguBawundaliso. Selemka amaMerika. UNdamase usuke eseKapa wayifumana le nto, wawutsho eqanda. Akufika eqanda phaya, ilizwi lakhe wayeshumala ngalo ethi ndifuna abantakwethu. Wadibana noSonjica ke uxhego, amgxotha uVengelibane. Seyoyilanda itayitile nantsikeni eGqisi ekwamantye, athi nazi iincwadi zale cawa. Amgxotha nantsika uVengelibane. Waba ke uVengelibane uyaphuma nantsikeni, bamgxotha noNtsiko lowo. Wehamba uNtsiko. Ungumntu okholwayo, uyayazi oba ngapha kokufa udibana noThixo. Hamba namhlanje, hamba namhlanje, hamba unethemba, hamba unethemba. So sisemthatha ngoku, we're going to meet umfundisi uKhonza, who's going to tell us more about how did we come about, and I'm hoping to hear amagama afana notata uMbipha, and I'm hoping to hear amagama ke ofana nomfundisi uNdamase once again, nomfundisi uNdaliso. Kukho amaxesha ke sizibe sibe uthi Nkosi make ndibe ndedwa ke ndithethe nawe, kanti Nkosi undenzele okuhle. Ngumthandazo wam lowo endinawo entliziyweni inga uThixo angasinceda asinike amadoda ayibonayo le nto, le vision kaMfundisi uMbipha, ngoba ngamaphupha sisezinyaweni zoMbipha, sisezinyaweni zondaliso, sisezinyaweni zophudule, ekunyanzeleka into yoba sihambe kuzo bazalwane. Amadoda azawumenyani, amadoda angazojika xa sithi makwenziwe umsebenzi kaThixo ngendlela uThixo afuna ekutheni kwenziwe ngawo. So kwaqala uBuchanan, kwalandela uEast, noPain, noPain. Kwalandela abani? Wangena uVengrod. Wangena uVengrod. Umfundisi uVengrod likhaladi. Akasuki phesheya yena kwalapha likhaladi. NjengoPittman phaa kuqala lena ntsika laa nto le Union Baptist Church, wayelikhaladi owadala into yoba owamisela kwintlanzi eyayiseQonce, owathi kwintlanzi leyo bagqiba kuloo ntlanganiso loo convention yabo into yoba makubekho laa nto i-Baptist Union, yayilikhaladi njengoVengrod. Abefundisi bebekhona. Umfundisi uNtsiko ngomnye bekhona. Umfundisi uTimalawo Snyman ebe ngomnye bekhona. Umfundisi uMashluku ngomnye bekhona. Umfundisi uLangeni ngomnye bekhona. Umfundisi uLukhuko ngomnye bekhona. Umfundisi uBatha ngomnye bekhona. Umfundisi uMbheka, not uMbhekwa, Mbheka ebekhona. Wasweleka utata uNdamase emveni koko waqhuba kuSonjica, waqhuba kuSonjica. Le cawa niyibonayo ke siyakha ngexesha likamfundisi uSonjica. Le niyibonayo ezithe nazibona. Kukho amadoda abayizimesilana kucawa xa sicebisana sasike safuna uyikhavarisha le nto kucaba ayizosinceda izitena zayo zinjani sinamhlaba kuyo ayisenziwa ngootata mas izitena ngentlabathi. Leyo nto ndibona nje savana uba masakhele icawa. Usonzile ke ngoku yena wagula ke ngoku ivulwa sengasenamqondo wanto lena icawa. Ukuze ke ngoku kuzothunyelwa umfundisi uNcedana convention yamthumela ke wabamba nje unyaka ke nto ke ndasho uba naye wayebambele nje kusho ke i-convention. Waphuma ke naye ke kwazongena umfundisi uNcanywa lo phantsi komfundisi Mali baba nomali bekwafakwa kodwa makabami kwacaba bathi umongameli uba uMali uba ngumfundi waseqanda makaresign eMonti. Ayenzeka ke loo nto, wathathwa uNcanywa ke yanguye umfundisi. Sisaqhuba ngolo hlobo ke nangoku. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ngoku ke silapha eKapa ngokuba le nkonzo iye yanwenwa emveni kokuba ngaba iphume e-Eastern Cape, iye yaza kweli cala lase-Western Cape. Ngoku ke silapha eGugulethu, apha e-JZ Ndaliso Street. Le nkonzo ilapha emva kwam, ngenye yeenkonzo zokuqala zalapha e-National Baptist Church ezathi zamiliselwa. Akuba ndingayihloba ndicikide bewubona umsebenzi wam. Iminyaka yaba-40 iguqukile sesizukulwane, ndathi ngabantu abantliziyo zindwelwayo, abazazi iindlela zam bona. Endakha ndafunga ndinomsindo ukuthi inene abasayi kungena ekuphumleni kwam. Page 28. Siyakudumisa wena Thixo. Siyakuvuma ukuba Apha siseKhayelitsha namhlanje, sikolu hambo lale mbali yethu yamaBhaptizi amnyama, abantwana bakaBhukanana, abantwana bakaKoti. Ngoku ke sikwikhaya likatata uNdaliso, unyana katata uNdaliso uJZ, uTafile, sixa simbiza nguTafile ke utata uNdaliso. Oh, silapha ke ngoku kwikhaya lakhe, sihamba ke nale mbali yala maBhaptisti. Ndicela ukuba usenzele amagqabantshintshi ukuba kahle kahle ngubani utata uPhilip Ndaliso. NdinguPhilip Mbuyiseli Ndaliso. Ndizalwa ngumfundisi uJZ John Zamile kaNdaliso. Unyawo zathathu ndayeni. Nomama uMamtshawe, intombi yakwaSandile Cendane, bobabini basuka eCendane, uVictoria, umama ke lo. Ndizalelwa kwaLanga. Singabantwana abasixhenxe. Imbali ithi ke sasiba yi-9, ababini zange baphile. Sashiyeka ke sibasixhenxe ke ngoku, sizintombi ezintlanu namadoda amabini. Ngutata uPhapho owaza nale cawe esuka eBhayi. Owayeqeqesha uJZ lo ebushumayelini. Kuthe phaya nge-40s wam-ordaina as the pastor of the church, wamshiya ke apha eKapa. Yebo, utata, I think i-strength sikatata, we strongly believed, yazi, singabantwana bakhe, uba he is a powerful man actually, but he had style, ne, not overbearing, not overly strict, but you somehow you knew that certain things are not done at home. Somehow you got to know that. Kwakukho umthetho okhaya e-strong uba Saturdays kwenziwa izinto ezimalunga nokupheka nokuklina nokuthini, because Sunday you're not going to be doing those things. Onga-ayinwa ekhaya ngecawa kumntu wengayaloni, aku-ayinwa ngecawa. Into yokuba uyilibele uyi-ayina ngoMgqibelo, uzoyinxiba ishwabene ecaweni. Aku-ayinwa. Uyathanda awuthandi, must be ube senkonzweni ngecawa. Uba uyanga ecaweni ngecawa, uzawubona ngoshota kweplate eyakho ayizuba khona, kuthiwa ngotya kulaa ndawo ubukuyo. Ya, so icawe siqale ukuyihamba singekaguquki, sinyanzelekile sibheke ecaweni, ifemeli yonke. But umthetho wakhe, I think, wawubekwa nje ube khona, uhlale nawuzilungiselela, ne, you would know khona indlela wayenenza niyazi ngayo, ne. So umama uNjengele ibingomnye woomama ababengamarhamente katata uNdaliso. Ngiyaqonda ukuthi la nkonzo sazakhela, kwazangenelelwa ukhayakhulu wethu sesigqibile. Bambabhubhe ke utata Ndaliso, wathi, "A-a, mahangu, miselani le nkonzo wena nobekwabo." Yama siyingenise ezikolweni. Icawe yakhe ke yobubhaptizi uyakhe ngobuyena, ayinazi elements ze-sophistication utata. Uziqonde ke abantu bakhe bokuqala awabaguqulayo, endibona uba that's how he created his congregation. Kaloku kuzosetyenzwa edolophini, kuhlalwa kwezi ndawo, emaholweni, emntontoni. Abaqokelela aba bafo utata, abaguqule, abafundisa iBhayibhile. Ibandla eli lakhe ulakhe ngolo hlobo, ngezandla ezi zakhe. Xa buya emsebenzini akhwele ibhayisekile aye emaholweni, thethe naba bafo abamamelayo mos, abantu ababomvu. Uyabazi uba balishica ngelinye ixesha xa kuthethwa ngento yeBhayibhile, kodwa ndiqonda into yoba wakwazi uyenza le nto utata, wabafundisa iBhayibhile, wabaguqula. Sasidla ngokutsho ekhaya xa sihleka into zakhe, abazalwane bakatata bokuqala ngabantu ababengafundanga, ba-loyal ke abo bantu, ne, bayi-combination ehlekisayo yokungafundi and uqonda uba ubaqokelele phaa emaholweni. Kodwa kaloku that's a very big thing because ubamoldile balibandla. Ya, le cawe ikhiwe phaa kwi-60s, I think. Ivulwe, yakhiwe isidala ke, uba ke besiye senze sasine safomisha ikwayara pha ecaweni, senze i-concert, sincediswa nango oboxer aba uMkhonto 137 enekwayara yakhe phaya. Nantsi ikwayara apha yayidume kakhulu, PSS, yenza iconcert phaya, notata uNtshingana eneyakhe ikwayara Lost Generations iyodlala phaya, iband, si-raise i-funds, kude kuthiwa eli xhego livula ipotsoyi ngoku ecaweni. Abantu abanikeli, abanamali, abaphangeli, so yaphumelela ngolo hlobo. Ivuliwe ke phaa, I think ivuliwe ngo-66 bandiphazana. Umama uMthini ke ngomnye womama ekudala babalapha kule nkonzo, nathi sikhula lapha kubo, sikhula sibabona. Babesenamandla ke ngoku, besazihambela ngeenyawo zombini. Sahamba ke nayo le nkonzo, yagqitywa. Kwakho amathuba ke amaMerika amane esisithela. Kwakho ithuba amaMerika ezosinika ezi zitulo zikhoyo phana namhlanje. Afika kwakukhona leyo nguDr Harvey apha, elinye ke livele lithi liza kwenza into ethile, livele lizokwenza into ethile. Singathi apha ePaarl ibikhona kwaseLangabuya ngabo-60s iBaptist. Kuba ndithi ke ngoku ukungena kwam kuyo kuphaa ko-63, 64. Kodwa uma ngumatwa, into endiyithandayo kukumthanda nokumsebenzela uThixo. Sikhonzele nedeli ke ngoku, kwade kwafikelela ithuba loba sakhelwe. Sakhela le nkonzo utata uNgubeni, wasipha le nkonzo. Okwesibini endiyithandayo, amathambo wakhe alele apha eMzantsi Afrika. USaint Buchanan eQanda. UThixo wamaZulu. UThixo wamaZulu. UThixo wamaZulu. The living God. Nguye ozosiphumelelisa. UThixo wamaZulu. Nguye ozosithophia. UThixo wamaZulu. Angaphakathi uThixo wamaZulu. Nguye ozosiphumelelisa. Unganjani namhlanje? Angimazi uThobhiya wakho. Mhlawumbi uThobhiya wakho yikhensa. UThixo wamaZulu nguye ozosiphumelelisa. Angimazi uwana phakathi wakho, kodwa umwana phakathi yakho kunguasma. Uma kuyi-asma, uThixo wamaZulu nguye ozosiphumelelisa. Angiyazi ngakophuma kuyo, uyayazi wena, kodwa kuthiwa namhlanje cula ngoba uThixo wamaZulu nguye ozosiphumelelisa. Kuthiwa namhlanje dumisa ngoba uThixo wamaZulu nguye ozosiphumelelisa. Hayi ke sifikile KZN, sifikile Durban. This is our first stop. Sise Saint Peter segama lakhe kumongameli uMC Maci. Now once again it's been a great journey. We're looking forward ukuthi ke sive mongameli isichazela nangokufika kwale nkonzo kweli cala lakwaNatal, ukuthi kwenze njani nokuthi history yale nkonzo ihamba njani as far as this part of the area is concerned, kweli cala ke laseNatal. Icawe yethu, one of the things which has stifled our church is because of the legacy of the past. Which as a black nation, it is surprising ukuthi how did we survive in a world that was made for whiteness? And as a result, history yethu nje has been distorted, and history yethu has not been so correctly directed. And out of that headache, Maningi ama-fly-by nights who have used us for their own benefit. The pain I was experiencing when I was at World Baptist Alliance, being one of the oldest Baptist formation in Southern Africa, but we were taken as a non-existent organization. And if you go even to other areas of concern, religiously, you hear politicians who are members of our church asking me, why are we not being such a powerful church? Why are we not being mentioned? Why are we not being spoken about? Why is our truth so hidden? And one of the reasons is because somebody else has stolen our forebearers' idea of preaching the gospel that is cleanly for the liberation of the black person, and that is cleanly for the focus of our church. If you remember our history at Qanda, that school there was designed particularly to train black people for blackness, for the liberation of a black person in the oppression of a white person, but without losing their theology. But the white man destroyed that school. And after the destruction of that school, the moderator that is before Pudule, in his attempt to survive in a world so thick with black oppression, decided to build a school so far in Lesotho, which was very difficult for our people with no funds to access that school in Lesotho. Today, that school is no longer in existence because it was not accessible to our people, and it is now functioning as a high school. But all of those are difficulties of our heritage. So in essence, we don't have historical archives that have captured the authenticity of our origin as a church. As a church, we do not have anything. I even throw away the book Dr. Harvey wrote about us, the Foreign Mission Board. I throw away that book because when you read it, you can tell it's not us. So there is nothing except that what you hear from our older people, how they have struggled along. So what I'm saying is there are no archives, there's nothing that was written for us, and because there's nothing written, so it is very easy for anyone to use us for his own benefit. I am with tears that Abotatu Ncwane, they are no longer here, who have historians to their best. Without any education, they had such memories. And Abotatu Msomi, the father of Reverend Msomi, they are no longer here, who had brain like nobody else's brain, who could tell you of our history like nobody else could tell. But unfortunately, they have died without all of that information documented. So this is very valuable. We are in the very south coast of KwaZulu-Natal, where our church entered in. And from here, Luke spread the gospel after being trained by Koti and by the school in Qanda. He went and established, went all the way to KZN, to Durban. That's where he spread the gospel until he had to return back. And as a result, Abu Babu Cele, Mfundisi Cele were born from there. Abu Mfundisi Mathe were born from there. Abu, even the Shembe, I'm sorry to say the Shembe, they come from. That's why Shembe is nothing called Shembe. Shembe is the Nazarene Baptist Church. Is Shembe wa Mkhomazi no Mathe, from training from Mfundisi Luka, and because also feeling this oppression, decided to leave because white people taught us in order to be a Christian, we have to act like them. talk like them, dance like them, and strip our culture away. So Shembe was created out of fighting that mentality. And that's why Shembe, even though we call it a cult today, but that cult came out from that resistance. But he is our brother. They said there's a blind man who was preaching around, which converted Reverend, not Reverend, but Deacon Jacob Shalata, the father of Luke Shalata. Wow. Yeah, that blind man is the one that gave the gospel to him. And he heard about Koti, and he decided to, and he got arrested. Mind you, get arrested and in jail. Get arrested for preaching the gospel. And while he was in jail, he heard about Koti, who was an interpreter in Queenstown. And he found ways to get Koti, and they sent for Koti to come and release him in prison. And after releasing him in prison, then they decided, well, since they could not function in this oppressive area by horses, they rode horses from here to Queenstown to go get Koti and beg him to come back this way. And that's how our church started in this area. Ngo-1900 emva koba iformaliziwe le nkonzo yonyula umongameli wayo wokuqala, which was umfundisi uEbenezer Koti, the first moderator to be officially elected by delegates ezazikuloo nkomfa. Ifounder le yalicawe yethu umongameli uKoti, umongameli uKoti ngumzi wakhe lo, kuma 1800. Ilapho uba uKoti wasuka eKomani wazokwakha khona. Ithuna lakhe lapha ngezantsi. This is very monumental. This is very historic. This is big, big, big. It's emotional, it's touching, it resonates certain emotions within me as an individual. And I hope people watching this will grasp this information that we're bringing forth to them. Some of us, of course, we are very young. We were recently born just yesterday, but we've heard about this great man. And under the difficulty of that time, he managed to lead this church. Nangu mongameli wethu la elele khona. Yeah, nangu. EBK Koti. This is historic. Nguye umongameli wethu lo apha. Kuwapha amathambo elele khona. Yes. Imbali yethu iyasixelela from Eastern Cape yokuthi he was our first moderator phaa nge-1900s. Okay, uKoti. Unkosikazi kamongameli omdala, umongameli wethu ke lo. Ngokusho kwabantwana ukuthi ngumongamelikazi lo uKoti, Mrs Koti. Amaculo esiwasebenzisayo currently ungomnye wombhalo wamaculo alapha eNational Baptist Church. Yeah. So ke sinamaculo nje, sinengoma esiziculayo. It is unayo contribution kuloo nto leyo ekubhaleni amaculo. We are so, I can't describe the feeling. We are out of the mood, also emotional at the same time. It's just a blended, mixed feelings. Yes, so we are so grateful. When you listen to what Koti had done, Kodwa he had 12 children, and 10 of those 12 children were girls, educated, and he took them from Queenstown because there was no education in our area here. When he was brought here, those children decided to leave education, leave their bread and butter to come and train a black person at Harding, and without no pay. So that is the struggle of our church, and that is not written. Angiyazi ijoy enginayo ba, especially to be kulamayadi esikuwo and no nokuthi nje sikhombise imibulelo kotata bethu, imbulelo for ngoba if babengekho ngaba siyo lento esiyiyo, and even the blessings esinazo is coming from their struggle and their pain. Le esienjoyayo nje today is not insebenzo yethu, imisebenzi yabanye amadoda asebenza kunzima. So that's why I was crying ukuthi it should not, imzi wakhe akufanele ukuthi ngolu hlobo, but because of the blackness is khona into ekade ngisho pha ukuthi in spite of the difficult of yesterday, living in a white world, I'm still here. Sigwa second, the third moderator of our church, Reverend Chalata. This is his son. This is his son's house. No, siyavumelana noVezi ngokuthi ubaba omkhulu wakhetha inkosi kuMfumfutheni lo uJohn lo uJohn so. Uzinjalo ngempela, iyama njalo. And then ke ubaba omkhulu engafundile. Yes. Kodwa akwazi ukufinyelela eQueens, King Williamstown. King Williamstown, not Queenstown. Not Queenstown, King Williamstown. Oh, yeah. Yeah. Walapho wadibana khona neKenya overseas ke amaNegro lawo wabonana nawo, and then ke wabuya uzosebenza lawo shumayela ivangeli ubaba omkhulu kuJacob. Wabuya noKoti. uKoti wayengunotolika eKing Williamstown. Enkantolo. Wathi wayezithula lapho wabuya naye wamcela ukuthi azoba ngumsizi wakhe la, and then uKoti wase-ordainwa kwawumfundisi-ke, wamfundisa waphatha leli bandla le lonke leli bandla. Ubaba omkhulu wathatha-ke uLuke Shalata wamthumela eQanda lapho wafunda khona ubufundisi. Ubaba wafunda ubufundisi efunda eQanda. Umama wakhona, umama Mhlophe, uyena uqala waletha le nkonzo yamaBaptisti lembumbulu. Yayingekho, yafika ngaye. UShalata noMacha ngibazi njengoba ngisho nje kusukela ku-1950. Uyena uShalata uyiseka mengameli, hamba nokuphehle kwakhe. Insizwa yayithi kuyayiwe eplatform. Befika la bezovusa leli bandla. Thank you, Jesus. There is no preacher in this church that we are who has not stood in this. Ongazange ke wanyathela kule pulpit. Tata umongameli waqala uKoti. From Reverend Koti, all down the way. Going all down. Mfundisi omdala JZ Ndaliso. Reverend JZ Ndaliso has also stepped here. Ngoba actually la ngihlala khona ngizalwa nguPudule. Yeah, my father, yeah. And then, yeah. Then the Bible which I have, eyakamkhulu. I grew up in the church. Like I say, I was born into the church. Mama was a member of the church, and my father was a member of the church, and Okoko. Now they were members of the church. So the church goes actually even beyond 1924. Okay. La, when they came up. Now they do come up. Laba bamangazi ukuthi besukaphi. I've tried there, ayihlulekile ngoba the surname is very scarce too. I have benefited from this church ngoba I received my primary education from those classrooms. I started from here kwi-congregation iDom A neDom B. And I always say it, I was failed by the teachers, umistress la, ngoba bebethi, "Ah, isiSuthu angisazi." Kodwa utata wami ngumSuthu, you see. So they failed me. Now bamfeyila ke nalo dadewethu ke wangendlula manje bebengigwara njengobona. Abafana bengigwara usisi wakho I received my standard 6 certificate from those classrooms. Naye ekhaya. I grew up and then my father died when I was actually 10, going to 10, 21 the following year. My father passed on. It is then that now I began like the elders in this church, like so the whole church and all those, they noticed me. So I started taking up inkongozelo. Inkongozelo lapha ile yamapeni ebengiyithatha. I always said, I mean, I started inkongozelo bengiyithatha la. Like, Ha nna ne ke qala he ne ke nka monehelo. Apha amadoda behlala ngapha kuma. Bontate ba dula ka mona, bomme ka mona. Mohamba ngenkongozelo ngakungena. Ha o tsamaya ka sekotlolo sa monehelo. Mohamba la makubo tata. O tsamaya bontate mona. Kuphuma amapeni. Ho tswa dipeni. Iye ke. Ai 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 ntse feta. Ithi man jikezela ngapha. Ha ke ya ho bonkgono kapa ho bomme. Ngizokugogo uMamswati. Nkgono Mamswati. Ubona ingoma ithi 2 and 6. Utlwe ka 2 and 6. Neplate. Obogogo bebenza njalo. The old grannies used to So do that. They I take know for myself Ke a tseba nna. ukuthi the motherhood of the church which we are Ubumama bale nkonzo esiyiyo. are indeed mothers. Ime ngomama. Also when I was called to the ministry in this church, Xa ndisabela ubizo. abomama baye bangibiza. E ne le bomme ba ile ba mpitsa ba and they ntudisa fatshe. told me what this thing is all about. Ba nkopa ba ntjwetsa hore yena lebaka la yona ke eng. They were appointing me. Hobaneng ba kopile hore ke arabele seruti kapa evangeli. Amen. Saying he drew inspiration from J.S. Mahlangu, I drew inspiration from him. What you may not know as a congregation is that Umam Pudule went to Scarlet College and studied education there. American Baptist College, mangifika mina, he was known as one of the most fiery preachers. Abantu bebefunda nabo baba bama colleagues ami, they pictured, in fact they depicted him as one of the fiery brands in terms of preaching. Scarlet College is part of the Vanderbilt University, and Vanderbilt University, I am a graduate of, is one of the top 3 schools called Ivy League, after Yale University, Columbia, and Notre Dame in Indiana. Those are the things that I wanted them to capture. The places where Baptist is are humbling places. This is Kliptown now. Kliptown is a place where we all source our history from, our political history. This is where the Freedom Charter was made. It's also the poorest part of the country. It has the poorest communities, which then makes Reverend Pudule a very interesting person. He refused to move out of this area, and he seemed to source his spiritual being from serving this particular community. Lapha mina bangithunyelwanga umuntu la, ibandla la elithe ngilomfundisi la isiya kodwa yena bebathumela. We as the W.W. Brown, I'm sure I can speak on your behalf this morning to say that we are thankful just for the moment you take to bow at him and thank him for the sacrifices that he has made. He's my father, and he doesn't listen to me. He don't listen to me. He listens to Helen. listens to Maggie, listens to his wife, but he does not listen to his son. But even for that, I am grateful because he has been, he has led us and he has been an example even to me. And we thank God for his life. We thank God for him. We thank God for his wisdom. Sister Sirobe, we thank God for you too. It's always nice to reflect and go back. And so somebody like Reverend Putula, church is quite horrible. As you coming to the end of your life and retirement, like politics, people can treat you like you don't exist. He exists. He is the wisdom. Yeah, he's this church. It is hard to see that those were before us, our forefathers. They are the ones who actually laid the foundation within us. You see that, okay, since now they've passed on, you see, but now then the torch has been handed over to us. So you try to emulate them, walk as they walked, if possible, Lord giving you the strength. He himself refers back to his old leaders. Most of them are not there. He respects them. And so our job is to respect him. Because the church itself is a contribution of all manner of people, and most of it by people like him. Yeah, I think I have lived a bit longer. Admittedly, I think here I have lived, I'm the longest one. That is by age-wise, ne? Of all my predecessors, yeah. I have actually lived longer than them for about 40 years. Now that's a great difference, you see. It's a great difference, yeah. Thankful. Ndiyabonga. I'm thankful. Ndiyabongoza. My journey has been a worthwhile one. Owam ke umsebenzi okanye olwam uhambo beluhambo oluhle kakhulu. Siyabulela kuwo wonke umntu. Utata uNgubeni thina besimbiza baba. Waye on a mission to build the Baptist Church. He was not in competition with anybody. Baba uNgubeni ubeya ku-convention ukuthi abantu bayovuseleleka, abantu they must contribute to worthy causes. That was his mission. When he was in the US studying at ABT in Tennessee, he had a friend that he was studying together, Granville Smith. He gave him all the funds from the USA to come and build the same church that looks exactly like this, is the same as in Flint, Michigan. Yebo, indima yabo bayigijimile kwaze kwafika isikhathi sokuthi inkosi bakhumbule. Ibalulekile le nto bayenzayo le team. Siyayifuna le hisona, sifuna ngamehlo abomvu. Kufuneka yenziwe, and kufuneka yenziwe not by outsiders. Kufuneka yenziwe ngaba balapha. Ngaba Muslims thetha. Sifuna bona. Stand, Brother Naniso, and preach God's word. Preach when they like you. Preach when they don't like you. Akho nto irich ngathi le. And le nto bafundisa abancinci, you must never take it for granted. Inkulu, it will make you bigger. Asobe nibuye umva. Tu, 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 tu. Preach when they are happy. Preach when they are not happy. Preach them when they come. Preach them when they don't come. Yabona le nto yenzekayo yoluqhekeko lungaka, it will not happen xa niyazi base of where you come from. Uyabona lo yiso, utatomkhulu wakho wayehamba apha. Thina ngoku sizonyathela apha namhlanje. Ayinkulu ngaloo nto. Inkulu loo nto and ibalulekile, yenzekile. And we thank God for this. Because you